Mae hon yn wythnos fawr I ni. I ni yn Plaid Cymru, wrth gwrs, mae gyda ni yn cynhadledd Wanwyn dros y penwythnos. Ond I ni yn cyngrair Rydd Ewrop, grŵp yn Senedd Ewrop, ond pleidiau ar draws Ewrop hefyd sy'n gweithio gyda Plaid Cymru, achos mae gan iffa cynhadledd hefyd dros y penwythnos yn Friesland. Ond I ni yn y blaid, mae'n amser cyffroes iawn. Hon yw cynhadledd cyntaf ein arweinydd newydd, Leanne Wood. Leanne gafodd ei ethol wythnos yn ôl. Hi fydd yn rhoi ei hares cyntaf fel arweinydd i'r cynhadledd. Mae'n nodi amser newydd, amser cyffroes, cyfeiriad newydd i'r blaid. A dwi yn hyderus trwy weithio gyda'n gilydd, gallwn ni creu dyfodol newydd, nid yn unig I Blaid Cymru, ond I Gymru.